Kemudian bura loke, kita kan, ya kuilallei pada-pada ga. Semakin dikupas sama, de tu ga ampu mani tu ise'na, iyanatu nakkeda pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole, ammu pogau. Itu sebenarnya. Kemudian, iya ko mabbuai lokae aganna massu, buana gajola atau jantunna? Jantunna. Iya ko meki missengi makkeda maule iya lokae, aganna tanrai. Jantunna ko marajai. Iya ko madenni nase tellussaini. Artinya, setiap kau mau memulai sesuatu, dahulukan kalbu, hati. Iya ko ikhlas, jantummu malo kurang. Iya ko matanre keikhlasanmu, matanre ko sele. Iya ko madodongi makkotomi. Coba. Itu pelajaran. Kemudian, iya ko engka loka de nengka nabbua tatebbangi, pasti menre mopa maccolli. Tatebbasi menre si maccolli. De name mate ko de napura mabbua. Tapi iya ko pura mabbua tatebbangi, de name menre maccolli. Magai, lokae napasengi, aja mulemba ri tanae siwalie, narekko degaga assele muparole wettu mutuo. Saya mohon maaf, Bu, panitia juga, saya mohon maaf karena saya cek tadi, wah, terlambat ka kapang. Tapi alhamdulillah yang mengantar saya betul-betul bisa tepat waktu. Jadi, magi na batang loka laipatettong. Ini sesuai keadaan, Pak. De nengka sejarahna batang lokae majjekko. Biasaki runtu batang utti majjekko. Degaga. Engka motu rojomi, iya ko matana ibuana. De name majjekko, nalebbirangi poloe na iya majjekkoe, pamarenta na napodangi iyaro. Dakwa nalokko pamarenta iya. Aja je muajjekko, alempuko. Cuma iya tu lempue, Pak, tellu memang. Engka lempu kandao, engka lempu becci, engka to lempu bali basa. Iya. Iya ko kandao tu mallempu, nappelleko malempu, de napala tu ko de nigetteng lokko idi. Lempu pabbage iya tu. Tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage dua nala. Meka mitai matu de to gaga mabbicca dua. De to gaga. Tersinggung memang nih. Wattungka. Apa engka tu ko mabbage tauwe, to diangka ti bellisi mabbici. Aga bicine bellisi, maponco ladde, takkalai. Bicine bellisi iya tu. Iya nengka tau makkeda takkala moi, makasolang iya tu. Mabbage te nasa takkalai, alai dua. Itu gede. Itu. Makkatenni wi nasa takkala moi idi, makasolang iya tu. Ah, bicine bellisi iya tu. Jadi dengarnya lempu kandao. Yang kedua, engka to yaseng lempu becci. Iya tu becci e, Pak, iya mina malempu ko yassigetteng. Iya ko makkompengi leko. Ha? Engka tau makkoatu lai demo pinappa melo malempu. Iya na de na tuli lai demo. He, kegi anu, eh. Kenro mutaro, nasengka mui je, kenroi, tajenni. Ah, lempu becci iya tu. Engka to lempu bali basa. Kenro-kenroi palenna, iputara lao kenroi, tettai malempu. Ah, iyanaro lempu sitongeng-tongenna lempu. Iyanatu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng. Alai sipa'na wae'e, nalai mariawae, namega keguranna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Apa iya ti di ogi e makanja ladde, Pak. Tau Pare-parewe, tau Barrue, tau Sidrape, tau Paka. Makanja apa walli pasellengi. Al-Katiri itu ulama dari Yaman, Hadramaut, itu dari Lembah Siak. Itu Al-Katiri itu gelombang pertama. Nanti belakangnya masuk ulama dari Yaman lagi. Itu famnya bukan lagi Al-Katiri, tapi yang kedua itu adalah Al-Idrus. Jadi Al-Katiri itu ampai Katiri mandi, Katiri salah. Hah? Mega tau de napahangi, Pak, nanre, tennia katiri sala, al-katiri minas shalah, al-katiri minan din, min din. Iyatu ampai katiri itu adalah suku, tennia bicara Ogi. Itu adalah bangsa Arab dari Yaman. Cucunya Nabi langsung memasukkan Islam ke wilayah Sulawesi Nusantara. Itu tahun 1600 sampai 700. Iyatu ampai bicara beppata idi Arab mana tu? Ita gare. Apang dari kata afwan. Suwalla dari kata salawat. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Iya, katiri mandi, al-katiri min din, katiri salah, al-katiri min shalah. Makanya itu sokkoe dari kata sekke. Iyapai naponreawai sokkona, naponreasi gollana. Sekke siba sempajang. Itu kue. Yo pidi yanre bawang. Aga beppana Ogie, appani, golla, labbu, mero. Werre, kaluku. Iyami tu. Makkeda pejja-pejja, isaliweng kalukunna. Konde-konde munri laleng gollana. Ete, karena konde-konde itu adalah qada. Bettuangenna iyatu qada e munri tengngai. Coba deh. Ko napahami itu luar biasa. Saya kemarin mengikuti guru Kiai Munin DZ dengan salah satu ulama dari Afghanistan. Itu saya diskusi, oh ternyata makkuiro pale. Makanya itu werre e dua bahasana, ciddi berre, ciddi werre. Iya ko melo i mamporangi makkeda berre, iya ko melo i nasi makkeda werre. Kenapa bisa beda? Iya ko makkeda berre dari kata birrul walidain, iya ko makkeda werre dari kata wara. Itu bahasa Arab. Coba. Iyampai ko mappabbottingi nala werre namporang itu de nakkeda werre, makkeda berre, artinya birrul walidain. Mammagi-magi manittukku nattumali lokko tau matoanna. Begitu. Ya, coba. Seandainya napahami itu luar biasa. Kita ini kaya dengan tradisi-tradisi yang luar biasa. Kemudian, magi natello igattung. Matennia bandike. Hah? Matennia bandike. Magi natello. Iyaro tello e tapahami lima pasenna. Nomoro siddi dega makanja libunna. Pasti jimpe maneng. Itu simbol manusia. De tu gaga tau nak sukku, makkeda sukku tonga decenna. Engka maneng tu kekuranganna. Makko, engka tau bo maka kanja batena lokko bainena, tapi dega bali bolana ne masih cocok. Engka to tau maka kanja bere jama'na, tapi pabballeang. Engka. Engka tau maka rajin mabbere jama, tapi makuttu massumbang. Engka to tau magala massumbang, tapi makuttu mabbere jama. Jadi masing-masing orang memiliki kelebihan dan kekurangan. Baineta makkoto, aja takkeda, makanja iya lakkaiku. Apalagi ko nappi sicanri, kanja'na iya calon lakkaiku, aja tamateppa. Iya roane makko memang, mabessa ko sicanrimu. Nappani de napitangi aslinna. Cede-cede, bagaimana pulsata sayang? Wah! Nasi goreng apa kubalikan? Wah! Sisenna pura mabbaine, maderri marakka pina pegawai bank e massu dina. Tidak pernah muncul aslinya. Makanya aja takkeda magi ja lakkaiku nappanna mako de kasi nakko biasa. Itulah asli. Iya, manusia tidak ada sempurna. Kemudian, pesan yang kedua pada telur, yaitu tello e tellu. Olina, salakanna, ulaunna, sibawa tapi de nasigaru. Manusia juga begitu, bicaranna, pangkaukanna, siba tekana. Tellu sibawa tapi de nasigaru. Engka tau maka kanja bicaranna tapi maka ja sipa. Engka to tau de na makanja, pokokna mamako-mako bang, tapi luar biasa akhlaknya. Makku itu. Kemudian, magi na tello, iyaro anakta simbol. Iyaro kongka tello iti, lai bawang lokko manu mangerrengnge, natakko mabbebbo nancaji iti. Iti e ga naccori atau manu e? Hah? Manu e to? Nasaba iya merrengi. Itu simbol. Iya kongka anakmu masalah, mumelo padecengi, bawangi kiai na alena merrengi ko pesantren. Madeceng tu akhlak. Tapahang? Makanya ko engka anatta masalah makkedai ambo'na de na makanja sempajanna, indo'na de makanja sempajanna, ko kui bola iya, namo anakku lao gimpe to iya, patami pesantrengnge, nalena kiai mereng, nasaba adabnya kiai itu bagus. Iyanatu ampai tello. Makkeda ko engka anakmu, patamai kenroi narrangi, iyatu nacciori matu. Ini masalah adab. Itu. Tapi makkeda, "Weh, de apa, Pak Ustaz?" Tapi engka jaro je tu hadisna Nabitta, "Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bih, wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an." Apparentangi decengnge, namo mani ko depa mulle jamai. Batena Nabitta. Assurongi decengnge, namo mani ko depa mulle jamai. "He, nak, lao lalo ko masigi, tangabu na ya de nengka wite babanna masigi. Nak, angaji lalo ko tangabu na ya de nengka utemma." Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bih. Wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an. Appesangkangi jae, namo mani ko depa mulle salai. Enak aja lalo muboto, tangabu na ya punggawa paboto. Coba, demi menyelamatkan generasi. Masigitta luar biasa, barakka'na engka anak biccu. Ada anak-anak kita, dia masuk ke masjid, sholat, barakka. Anak-anak biccu e naseng Nabitta yang berteriak di dalam masjid itu membuka pintu rahmat Allah. Mega apa tu tomatoa nasab, palinga-linga Pak Ustaz, makarukka. Dena to husu massempajang nataro. Engka memang to je nengka muhusu massempajang. Saya pernah dikasih tahu begitu. Ah, nasab Pak Ustaz, parukka-rukkai. Suruh bani masuk, aja bana nassempajang. Dena to husu, makkeda ka husu memang ko paja massempajang, ko de gaga nana. Ini kan jadi masalah. Biarkan dia. Nah, ya nana ena dena tama masigi, Pak, dia tu lepat tujuh. Mendidik anak-anak itu kelipatan tujuh terus. 7 mpuleng umuru'na ko tampu'e, syukuran. 7 hari kelahiran, akikah. Iya ko de mudapi, tambai 7 ngesso, 14 hari. Iya ko de mopa mudapi, tambai 7 ngesso, berarti 21 hari. 7 taung umuru'na, suroi massempajang. Kenapa 7 tahun? Kenapa bukan 5? Coba. Kenapa selalu tujuh? Massempajangi tujuh anggota badan yang menyentuh, yang sujud. Dua pala lima ciddi ulu, dua uttu, dua aje. Rakaat sholat 17 rakaat, di situ ada angka tujuh. Mattawapai tekka pitu to macenne. Langit tujuh lapis, tanah juga tujuh susun. Dalam satu pekan itu 7 hari. Kemudian orang sa'i juga tujuh. Coba. Magi ya angka tujuh e. Iyatu ampai tomatoatta riolo ko engka dina, nengka nomoro pitunna sitonra appa, pitu-pitu nasa indo dina i. De nasalai ka di ko engka moi. Manessani. Itu. Jadi, ne to nasalai ko ko engka moi mutaro. Karena memang angka tujuh ini hal-hal yang luar biasa, Pak. Itu pilihan. 7 mpuleng umuru'na te, syukuran 7 bulanan. 7 ngesso jajinna akikai. Iya ko de musempa, tambai 7 ngesso. Iya ko de musempa, tambai pitu. 7 taung umuru'na suroi massempajang. Iya ko nadapi 10 taung barasa iya, Pak, karena dia menghadapi 7 tahun kedua. Apa iya nakko 14 taung na de na makanja sempajanna lettu 21 tu masalah sempajanna matteru. Tapi iya ko mulai mui pakanjaki sempajanna gangka 14 de musuro ko 14 lettu 21 na sempajang. Coba. Itu pendidikan agama. 7 taung umuru'na nana pertama massikola. 7 taung massikolana temmai SD, masuk ke SMP. 7 taung tama SMA, masuk ke perguruan tinggi. Coba, itu hitungan. Makanya tu reken agama, itu pendidikan angka tujuh itu luar biasa, Pak. Mega vitamina guru ya tu. Ah, makanya gurutta. Ya ko meko magguru agama, mappamula 7 taung agguru memang. Lettu 21 taung, agguru ko agama. Ya ko mantap ya agamana lettu 21 taung, masuk tahun ke-23, magi nabitta na 23 taung menjadi nabi dan rasul. Karena 23 tahun itu sudah puncak pelajaran. Ya ko nadapi ni 23 layase, sitongenna agama tinggal dipermantap. Dasarna ko magguru ye. 21 ke atas, suro lali mabbaine. Ko kalolo ini ko makkunrai de isseng. Maga yokoro 20 ro sidi ro, 22, 23, 24, 25, 26, sampai 27, 28. Mesti menikah di situ. Kapan terlambat menikah, maliwang layase, akan menurun keinginannya menikah. Gangka 7 taung iya tu toli nala konro-konro. Coba, ini bahayana koe. Kemudian tambah 7 tahun lagi. Itai, iya ko de nasogi, nadapi 43 taung la yase, na de nasogi, makkotomani tu kehidupanna. Namo pekko batena makkalicua, makkareso, makkomi. Tapi iya ko sogi okko yawana 43, berarti madeceng itu menre. Kecuali nasolangi alena. Jadi ko meki mite tau berhasil, lihat sebelum 40 ke atas. Iya ko naliwani 40, jalan-jalan ni. 43 itambai 7, iya ko lawi sompa, suroni kurangi wi jolo, makkareso. Suruh permantap, karena umur 40 itu pasti ada teguran. Makanya makkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopa masalah na jame madeceng, suro bani mate. Solangi mani alena itu. Coba, itu hitungan, Pak. Jadi, agama ini luar biasa. Rewa kape maloko tello e. Mabela ladda ki lesi. Iyaro tello e, parelluki upasang. Makkeda sebenarnya hakikatna iya tu tello e, Pak. Engka tu tello makanja olina, tapi masalah isa'na. Engka to tu tello makanja isa'na, tapi masolang olina. Engka tau makkuatu. Iya ko itai modele'na de gaga tangngarenna nalabu esso. Tapi maka kanja sipa'na. Engka to tau, Pak, rapa songko'na maloe bida'na. Japa gampena. Telloe makko, iya ko makanja olina na masolang isa'na, atau tello masolang isa'na na makanja olina, berarti tello amporong asenna iyatu. Iya ko engka tau makanja pakeanna na maka ja sipa'na, tau amporo asenna iyatu. Paham ya? Itulah simbol. Kemudian bura loke, kita kan? Iya ko ilellei pada-pada ga? Semakin dikupas sama. De tu ga ampu mani tu ise'na, iyanatu nakkeda pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole, ammu pogau. Itu sebenarnya. Kemudian, iya ko mabbuai lokae aganna massu, buana gajola atau jantunna? Jantunna. Iya ko meki missengi makkeda maule iya lokae, aganna tanrai. Jantunna ko marajai. Iya ko madenni nase tellussaini. Artinya, setiap kau mau memulai sesuatu, dahulukan kalbu, hati. Iya ko ikhlas, jantungmu malo kurang. Iya ko matanre keikhlasanmu, matanre ko sele. Iya ko madodongi makkotomi. Coba. Itu pelajaran. Kemudian, iya ko engka loka de nengka nabbua tatabbangi, pasti menre mopa maccolli. Tatabbassi menre si maccolli, de name mate ko de napura mabbua. Tapi iya ko pura mabbua tatabbangi, de name menre maccolli. Magai, lokae napasangi, aja mulemba ri tanae siwalie, narekko degaga assele muparoloi wettumu tuo. Coba. Narampeni. Iko anggota dewan, aja musalai kaderamu, ko depa ga mubangun. Tuli menre bang makkampanye degaga napadecengi. Ya, ya anggota dewan. Idi pejabat e sebelum pensiun, gunakan tanda tangan. Aja na pensiupi nappa tama masigi. Iya ko pensiupi tatama masigi, 5.000 mani tu tassumbang. Iya. Pensiun mani nappa mi mainga, terlambat ki. Iya ko menjabat mopi, tanda tangan itu bisa ratusan juta. Gunakan untuk agama, karena itu akan ditanya. Yo, pokok kamu deceng ipakangka, laitanaiki matu he, siko ko tau menjabat. Aga mupigau naseng, engka ro masigi uang. Katu bantu baling masigi, katu bantu baling sikola, selesai ni aja mak. Selesai. Yo, pokok kamu jabat, deje ga manessem, lai pappe matu. Memang. Jadi manfaatkan. Asenna saja pensiun, pendapatan semakin menurun. Iya. Iyanatu ampai, Pak. Kenapa kita Nabi format harus laki-laki wajib berjamaah untuk menjadi orang yang soleh. Makanya kongkat aroane tuli massempajang okko bolana, itu jadi solehah, bukan soleh. Iya. Magi, karena pertemuan yang bisa mengikat kita hanya silaturahmi dalam jamaah. Apa iya kene de gaga bere jama, Pak, naporma nabitta, de nagaga tau sijampang. Apalagi ko ki BTN e monro. Sanna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Engka ka monro BTN ko. Itanai Kenri bolana Haji anu, nasa de wissengi belo siaga. Padahal okki monrina bolana monro. Iyana riaseng BTN, bangunan tidak normal. Matanre palla'na padahal desa kedaga tama. Iya. Tapi de to gaga kodi. Mestinya kita itu bersilaturahmi untuk supaya umur panjang. Atu ampai gurutta napaggurungeng, iya ko puraki massempajang, mabbere selleng, to majjama. Magai, iya sempajangnge mengampuni dosa antara kita dengan Allah. Tapi iya majjamae, pataddenna dosae padatta rupa tau. Mega apa tu makkeda, salaman sesudah salat, bid'ah. Iya ko ma-HP? Kega malebbireng, ma-HP daripada majjama. Ya ma-HP de nalegai dosa. Tapi majjama bisa lepas dosa. Ajjama ni, iya ni ko makkadaki de nasa sempajanna te ko de najjama ko pura massempajang, salah-salah ni itu. Pada iya, Pak, aja lalo takkada perayaan Maulid. Itu peringatan. Ya, kalau dirayakan harinya. Ada mengatakan maulid ini adalah syariat. Tania syariat. Ya, kok syariat ada sholatnya. Maulid ini cuma sedekah, sholawat dengan ceramah. Itu aja. Makanya mana kalian pigau? Kenapa maulid dirayakan? Ya, kok enggak tahu makna kenapa maulid dirayakan? Podangi. Sebenarnya orang itu berkata, "Kenapa kau bergembira Nabi lahir?" Makkiro. Iya ko engka tau podangi kada mama maulu, pada tu ko napodangi makkada mamu mario jaji nabitta. Jawabannya sederhana, Pak. Saya maulid karena saya bersyukur karena adanya Nabi. Saya bersyukur karena adanya Nabi, berarti itu adalah tanda keimanan saya. Selesai. Hanya loki mammaulu, ya nangka tau maulu kilo mammaulu, loki mammaulu, namo de gaga tello tapole rewe. Aganya tu tello, na tellu ngessomi. Tapi engka to tu barakana tello e, Pak. Apa engka kampong ko Sidrap. Pamanu mamesseng. Heranga, majina ke pamanu malagi tello. Awe. Amanu. Dakku iya tu ko mammaulu ita, Pak, matanre ini maccuri akhlakna nabitta. Na iya tu nabitta taupa tanrena akhlakna, kanja'na adabna, matanre siri, onro tanre sirina, de nalai agagai ko de nialai, apalagi nalagai. Pamana muki mammaulu to? Pamana muki mammaulu? Aja lalo tadobolo. Mammaulu asli. Iyami ko mammaulu-maulu, ah, itu bahaya. Pak nengka gagai dobolo, Pak, tetap palessu oto, asli oto-oto palessu ya. Iya. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Kesa mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Meka nitai matu. Nulle gappereng. Padahal kaja, maje tallagai ni. Nokko kampotta jaji. Idi mato pole melli. Idi mato jujung. Idi mato rani. Idi mato paccakkei. Idi mato warna-warnai. Idi mato ballo-balloiwi. Idi to jujungi lao masigie. Idi to mattodokani. Idi mato mallagai. Padahal makkeda, maka namu ganrusu memang nyokko bolamu. Cau po manre nappa mubawa. Pak iya tibawa lao masigie mele tau poleta. Bangsanaku. Tapi iyaro karena kenapa maulid, telur maulid itu orang berlomba-lomba, dari situlah ulama mengatakan, iya nengka agagai pasanre lokko nabitta tette napoji tau. Iya nasanre lokko mo nabitta. Aja gare tammaulu tapatetto bura, de nallage tello tau. Tapi iya ko maulid berlomba-lomba. Okko na Sidrap pa onronna tello e jaji, pammanu maneng. Massebbu tello, siesso napajaji. Tapi laoi masige mammaulu, mallage tello. Makkeda Allah, nangke tu punggawana pattello e tuli mallagai tello e, dakku deje nallagai, makkeda guru tepat sunu sibaco almarhum almaghfurlah. Mettana mammaulu, depa nengka uruntu tau mallagai tello, massikeddangi. De nallagai, massikeddangi, biasangnge mallagai tu na sijja guru ko de kanala. Iya ko nassikeddangi, melomi ko maegai. Ah, itu. Jadi saya wasiatkan, ya ko nalengi ta, insya Allah itu barakka. Aja naidi malangi aleta. Iya. Kenro-kenro, Bu, aja ne di malangi aleta. Laoki bolana tau aja ne di malangi aleta. Biarkan orang, nanti Allah. Bertawakal saja, insya Allah. Kehidupan begitu sederhana. Pakanjaki akhlakta lao padatta rupa tau, iyamitu tuli narampe tau. Namo maga eganna ulawetta, Pak, ko majai, Bu, majai sipa'ta, degaga. Jadi ero ulawengnge makkatue lettu sikkue maridi. Tapi tempele pole banreng katokkoe. Dari kada kenre pole bojina seppulo. Tau malasa iya tu. Itu kako Pare-Pare. Iya to bahaya makkokko apa media sosial. Mappammulai anak-anak maling lettu tau matoa. Iya, bahaya. Gara-gara TikTok. Lawi majjama lakkainna kasi. Nalai HP-na. Nattaru ko ri laleng kamara. Nappa tu lampunna. Nappa siri. Aku pingin di. Au. Tau matoa maulu ni datang di sini. Maingat no. Dari kamar tenaga je tu. Iya. Engka nappona, namo appona sippotoni. Awe, makkatenni passerina aku ingin bima kelirate. Engka toni dudae de gaga de namainga nasa aku pengen memanja siruntu. Tau gimpe maneng. Itu bahaya. Kura-kurangi cedde ya, Bu. De to wattengi ma HP, kura-kurangi cedde masalah makaleleang. Idi mitu nonroi, idi. Make ka tau bani semana urusanna tena saka yanu matunu bale ko mani. Engka yanu naseng ko Juppana mapeddi uttuna, purani bos sepeda yanu ko Kalimantan, mapeddi isinna yanu ko Surabaya, engka naseng yanu mapeddi docilinna ko Bone, padahal engka lakkainna jama-jama de nisseng. Urusanna mana mita nurus? Na mega bicara, mega nakenna. Apa ringerra mai? Kurangi itu. Di Facebook banyak paccarama idi mani, ega meta engkalinga. Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dengan ceramah yang lembut kalbu. Mau belajar hukum-hukum fikih banyak, ada Buya Yahya. Mau belajar tasawuf ada, mega. Mega idi mani bawang. Okko mani bat bola tettuda tite kada ustaz pole Jakarta, ustaz pole kega. Saya itu kadang heran. Makkeda orang bisa kenal hanya melalui Facebook. Tanya tadi Pak Imam mengatakan, "Okko mi Facebook wita Pak Ustaz." Orang di Malaysia juga begitu, di Kalimantan begitu. Menderita itu ya, Tapi saya itu biasa. Ya, ko meka apa aja maccarama magampang. Saya hanya ganti nomor HP, tidak keluar, selesai. Saya itu sederhana, makanya saya tidak punya tim media. Yang hadir ini kan adik-adik kita sebenarnya. Saya tidak punya tim. Mereka itu makkeda alaki anu saya enggak. Saya pernah dapat nasihat langsung itu. Engka pasenna gurutta Kali Sidenreng. Wettunna viral kase'na gurutta, kase' caramana gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf. Sinar Tenggara Record yang mencetak itu. Sampai dia jual berapa keping, kase' radio mopa. Dan tidak ada persen yang dikasih ke gurutta. Menghadap santri, "Puang, nakomersialkan kita caramata, tapi de' kan nalengi assele'." Aga jawabanna gare gurutta? Makkeda gurutta Kiai Muin, "Hena, iya tu caramae passidekka. Iya ko gaga pura massidekka ngaja matoro. Iya tu caramae iyami wappunnai ko upau, iya ko pura upau taniani appunna." Selesai. Ulama kita sebenarnya berat kita ikut. Sekarang kan mulai beda. Karena mau tahu berpenghasilan apa? Saya itu sederhana sekali. Selesai. Ko cari mega apa je maccarama cinampa. HP saya matikan atau ganti nomor, tinggal di pondok, selesai. Saya tidak mau ada tim media, tidak mau ini. Makkeda made tala sisse Pak Ustaz, saya tidak mau. Kenapa? Biasa ko engka sisse yala, purani nakadoi, senang kamu lima bela, nabatalkan nyukur nappa lari. Ustaznya tidak tahu. Ini yang kadang merusak nama ustaz. Tapi orang tidak tahu. Pada purani nakadoi ustaz, tapi magi nangka lette. Karena timnya yang kadang begitu. Makanya saya ada minta, siagi si bapak sa, jadi dikumi. Begitu. Saya senang itu, Bu, naik motor. Pare-Pare bolak-balik naik motor. Baru kali ini saya naik mobil karena saya ke masih Sumatera. Penerbangan besok jam 6 ke Sumatera. Dan saya itu tidak pulang sampai hampir 1 bulan. Sumatera ke Bangka Belitung, baru kemudian ke Timika, baru itu keliling. Tapi begitu, de' apa. Saya itu kuncinya cuma satu. Kalau panggil, mohon Yang penting engka wettukku, saya sehat, tidak ada bersamaan, insya Allah. Di mana pun, aja makkeda masigi musala, tidak. Saya begitu. Sebab makkeda gurutta dena, iya tiasengnge paddisseng yang penting, wedding jaji tu masigi biccu, okko tu monro barakka. Kan begitu. Cuma mega tu ustaz. Gitu. Tapi alhamdulillah, de tu gaga ko Sidrap itu ko Parepare. Yang bahaya itu. Narekko matteppuni magani ndak. Saya itu tidak sepakat sampai hari ini. Walaupun ada yang membolehkan. Makkeda jakamang ke pesantren apa tettong, ada anak yatim dia pelihara dan itu butuh dibantu. Mungkin begitu. Makanya dakwah ini sebenarnya to syukuru na Pak Bu komeki mangkalinga ceramah. Sebenarnya kewajiban saya punya ilmu menyampaikan. Makanya makkedaka tu rogiki ko degaga tabawa rewa. Engka ciddi sipa'na Nabitta, ini yang terakhir. Engka ciddi sipa'na Nabitta, iya ko tala iyaro madeceng manenni, Pak. Namo polisi monro to mani matinro ko bolana. Jassa de naga kara-kara na pettu. Tentara mamma tinrona. Wartawangnge de nasibuk. Ciddi bawang, aga? Aja musussai padammu rupa tau. Iyaro bawang. Iko imangnge aja musussai makmungnge. Maka lampe bacana cia roko nangka di tau matoa imore. Itu ini imangnge. Nappa itu roti, wala dol, lampe pa bacana, padahal kan kasi tau matoa itu lima apa imore. Aja musussai wi makmummu, itai. Balik lihat, ko tau matoa mega aja na malampe bacamu. Massempajang sunna pi na tenna-tenna. Jangan terlalu lama. Tapi iko makmungnge aja to musussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli makani, "Ahem." Bettuanganna roko no. Aja. Makkiro. Idi lakkaiye aja tasussai baineta, isuro maccenne, maccenne, mannasu, masserring, mappil, maga, isuro maccenne. Na deni ele dibalanca. Idi bainewe aja to tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi, deni jampai. Akkabbinya. Appahangi. Tapi upaseng, Ibu, iya ko macinnai lakkaitta, nakkabbi, aja lalo tassuro. Peddangi jo lampu, ulu jo lampu. Kaka jo lakka. Makkeda gurutta, iya ko meko jajiang wija-wija matturu, iya ko melo ko berhubungan aja lalo mpuba passurong. Iya nengka makkunrai melo berhubungan siba lakkainna napuba passurong, mabbali-bali matu ijanna kongka. Aja to ta berhubungan ko cakkaruddu laddaki. Matengnga anakta mabbicara. Dan itu akan lari ke autis. Nengka makkunrai berhubungan atau siliwa-liwa paringerrana, dena memang bicara anakna matu. Tapahanni? Upoda memang ni. Iya nengka tau berhubungan ko massola dai, makuttu anakna matu ko jaji. Maliwa salla dai, pallasang. Iya. Itu bahayanya. Tapi engka onrong makanja ladde tu berhubungan. Imonrinna loro, yolona siba imonrinna subuh. Jajiangengngi anak-anak yang cinta agama dan kuat akidahnya. Ya ku imonrinna loro. Makanya itu ada hadis isyarat. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Itu isyarat. Jaji onro berhubungan narekko meloki jaji wija-wija matturu, pappasantreng, imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Itu paling bagus. Makkeda wae, laba apa ni Pak Ustaz? Imonrinna maneng apa mi Isa? Akkibuasiki? Makkeda na dena najaji, pabbaine bapakna. Ajarkan ke anak-anak kita. Itu bahayanya, Pak. Saya baca bukunya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Orang yang bertidur kemudian bermimpi berhubungan badan, nappa motoi berhubungan secara nyata, natakko monro dara bainena, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayat. Dari situ sumber. Itu bahayanya. Hanya dari situ Nabi meminta kita setiap mau berhubungan, usahakan berwudu. Karena itu adalah salah satu cara yang paling aman untuk melahirkan keturunan yang baik. Ya ko engka anak-anak ni monrinna saya kibua hais. Ya ku ipatama pesantren maderri yolo lettu bolana pengantara. Pak lariat tuh. Monro si pesantren itu lima tak sih. Gitu. Iya. Nah, itu penting. Makanya sebenarnya generasi itu penting. Mendidik anak itu harus dengan baik. Iya. Ini yang penting saya wasiatkan. Jadi iyaro na, aja lalo tasussai padatta rupa tau. Ustase, aja musussai jamae, maccarama ki apa aja, siselle nuttuna tamenre, ulina tambai mopi. Poli terakhir, terakhir, dena me paja. Jamaah aja to tasussai ustase. Nappai sitengah jam maccarama tu. Tuli nacengari ni jangnge. Massenne ciapa aja. Iya itu. Makanya adab ini penting. Pejabat aja tasussaiwi masyarakat. Ya ko engka nurusu, selesaikan cepat. Iya. Idi masyarakat aja to tasussai pemerintah. Massinga, massinga pajak. Dena memang kemaja. Makkiro, Pak, malao lisuni kasi pemerintahta, wajib pajak, wajib pajak, tuli de to namelo, tuli maddareke, nasa dece gaga, tuli taja BLT tapi mabbulawang. Aga je tu. Makanya ko pare-pare, Pak, bener gak makkeda, sisala tu tau perri, siba tau kasi-asi. Iya ko tau perri, engka gaganna iya tu, madareke ni. Engka otona memang oto tau perri iya tu. Tapi iya ko tau kasi-asi, de memang to gaga. Iya ko engka tau tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, tau perri ni iya tu. Penno kantoro desa. Iyanatu ampai de namega na bantuan iya ko engka tau perri iya tu. Engka otona, de tambai dua. Iya. Mabbulawang lao tarima BLT, tau perri maneng iya tu, tau maddareke iya tu. Maddareke ni, kamana moga kan iya tu. Iya. Iya mi ko tau kasi-asi, de memang to gaga. Makanya orang miskin tujuh orang disedekahi di hari Jumat kemudian berdoa, itu mengalahkan 40 ulama, kata Nabi. Itu barakah. Makanya terperhatikan itu kasi-asi. Tapi maderri gak tiap micawa, Pak. Pemerintah sibuk rapat. Anggota dewan sibuk rapat. Bagaimana mengentaskan kemiskinan? Maddoja lettu tengah benni. Tassiminggu rapat cia selesai. Engkai tau kasi-asie minum kopi ko warung de nakaroba di ulu. Padahal pemerintah pusing memikirkan bagaimana menyelesaikan orang miskin ini. Engkai tau kasi-asie bang matinro. Akan-akan memang juga ini. Makanya orang miskin itu sebenarnya penting dihadirkan untuk apa? Supaya engka millau doang narekko massidekkaki. Salah satu sifat Rasulullah adalah dermawan. Aja lalo tau masekke. Pak, itu tau masekke, Pak. Okkui lino maja memeng. Apa itu tau masekke? Namo tau masekke cacca toi. Iya. Onro jane itu tau masekke, Pak. Namo tau sekke cacca toi. Padahal masekke, nasa sekke pati anu, maladda pi alena. Itu. Onro jane itu tau masekke, jadi lalo tau masekke, abassaki, abassaki. Itu tau mabassa, makkeda gurutta, ko engka tau, Pak, maja ladda sipa'na, namelo padecengi tania sempajang. Suro banni mabassa, iyana mabassa na makanja ni tu rampe-rampena tu. Kada kanja pa iyanu, padahal tau paja sipa'na biasa. Magi karena mabassai mabbere. Makanya sedekahlah. Saya kira iyana upangolongeng Bapak Ibu sekalian, saya sudah tadi mengawali dengan salawat. Ya ku iyaro salawat e tapala, Bu, amalkan, amalkan setiap pagi dan sore. Insya Allah dena marejjing kebutuhan pokok. Barakka'na salawat. Itu hanya tiga bait. Mudah-mudahan tapala. Maulaya sholli wa sallim daiman. Itu tapala ya, itu luar biasa. Salawat itu diberkahi para ulama dan luar biasa. Ya kiro ta amalkan, insya Allah. Dena marejji pakkalinotta. Ya ko marejjingi pale malampe ladai, ya na salawat tapake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subuh. Insya Allah, dena marejji balanca sehari-haritta. Ya ko tamalkan itu, itu salawat rezeki. Tapalani, Bu? Hah? Kicapi pakodi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani. Ya ko de tapalai sabaraki. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.